Ok, ok. Felis anochi, mi rumannan tur. Dios bendishoná bosan kada un di un manera spesial awe nochi. Awe un anochi mas kaminda nos tin e grandi privilegio di nos bon Dios i nos Rei Kristu Hesus pa nos por studia un porshon mas di Dios su Palabra, mi rumannan. Nos mira kon rápido e dianan ta bai, kon rápido e dianan ta bula. Ya kaba ta un siman ku nos a studia e Beibel. Djaweps siman pasá nos a studia den e estudio aki, anto e estudio básikonan, kaminda nos a trata e tema seis, les seis, i nos a studia deel ein i deel twee. Tabata ta e djaweps i e djabièrnè. Tabata ta un estudio bendishoná, un estudio ku ami mes kada be ku mi studia nan asina aki, mi ta kome inmensamente for di e Palabra di Dios. I awenochi nos tin un tema mas, mi rumannan, ku mester wòrdu studiá. Algun di nos kisas a studi'é den hopi diferente tema òf estudio kaba, pero esaki ta loke mi tin ku bisa bo, ku yerba ta seka i flor ta marchitá, pero e palabra di Dios ta permanesé pa semper. Es desir, pa kantidat di bianan ku bo por a studia e tipo di tema aki, semper Dios tin un kos fresku pa refreská bo memoria kuné. Bo ta di akuerdo ku mi? Es desir, awe nochi nos ta bai studia e benida di Hesus. Pero nos no ta studia e benida di Hesus so, sino nos ta studia tambe ki tipo di hende, ki tipo di persona ami ku bo mester ta pa por para den e dia glorioso aki di Hesus. Ke mi esei ta hacié interesante. Nos no ta studia netamente e benida di Hesus so awenochi, sino tambe nos ta touch un parti di ki tipo di hende nos mester ta sperando Cristo. So tin bia nos ta tuma e koki pa algu komun, pa algu, ya, mi sa ki nomber bo por dun'é, pero algu laga nos bisa ku no tin masha importansia. Pero awenochi, huntu, bou dje guia dje Spiritu Santu, nos ta bai studia kon nos mester ta sperando Cristo. Ok, mi ruman, nos tin touch e parti ei awenochi. Na promé lugá, bo mester tin bo Beibel, sòru pa bo tin bo Beibel huntu ku mi, bo pèn pa bo por nota e tekstonan. Sòrg pa bo tin tambe huntu ku bo un marker, kisas pa bo suprayá e tekstonan. Anto, bo Beibel naturalmente, bo a menshoná esei kaba, no? Ok. Ok, asina mi. Ya, awor sí. Sí, mi ruman. Laga nos kuminsá ku un palabra di orashon, pa asina ku nos bon Dios por bendishoná nos den e estudio djawe-nochi. Laga nos resa. Amante Tata ku ta mora den alturanan di sielu, o Señor, santu, santu, santu ta bo nòmber pa tur eternidat, Señor. Tata danki, o Dios, p'e privilegio ku nos por tin awe un bia mas, ku nos por reuní riba e Zoom meeting aki, e sèl online aki, Señor, kaminda bo pueblo ta bai studia un porshon mas di bo Palabra. Señor, nos ta gradisí bo p'e rosea di bida ku bo a mantené den nos, i ku nos por ta kontá entre e bibunan, Señor, pa asina nos por komprondé bo boluntat diariamente i yega mas serka di bo kurason, Señor, i kana den bo kamindanan, bo bereanan ku ta kondusí na bida eterno pa medio di fe den nos Salbador Kristu Hesus. Señor, na habri bo Palabra, bo Palabra ku ta spiritual i inspirá di e Spiritu Santu, nos ta pidi bo p'e presensia di bo Santu Espiritu. Permití ku bo Spiritu Santu por mora riba kada kurason di kada hende n'e momentunan aki, o Dios, pa asina ku E ta e outor prinsipal di e estudio aki, pa asina kondusí nos na tur bèrdat. Permití pa mi lepnan, o Señor, wòrdu un take karbon sendí di bo altar, pa mi no papia nada di mi mes, pero tur loke ku ta bin fe dje kurason di Kristu pa wòrdu transmití na bo pueblo. Tata, kompañá nos. Bendishoná kada un ku ta presente. Apresurá e pasonan tambe di esnan ku tin ku subi ainda, pa asina, o Dios, nan tambe por toka parchi di e bendishon ku bo tin prepará pa nos kada un awenochi. Kompañá nos i keda ku nos. Laga bo angelnan por ta huntu ku nos, pa asina nan por impreshoná nan, impreshoná nos di e bèrdatnan revelá ku bo tin aki. Nos ta pidi, nos ta roga den e nòmber di Kristu. Amèn i amèn. Bueno, mi rumannan, Awe nochi nos ruman Bert, Bertje, e ta bai lesa e tekstonan bíbliko pa nos. Anto mi ta mira mi ruman Edmira tambe, si nos por kompartí esaki huntu. Ruman Edmira ku ruman Bert, bosan ta deseá pa lesa pa nos? Mi ta bai proyektá. Ey, ruman Edmira. No sé, no sé. Abo ku ruman Bert ta bai lesa? Goed. Sí. Dus um, mi ta bai repartí esei ya, tur hende ta haña beurt pa lesa. Ok? Na mi abri e mic di ruman Bert. Sorry. Boa noite, boa noite, rumannan. Nochi, mi ruman. Danki ku bosan ta huntu ku nos. Entretantu, si bo no a share e link ainda, share e link, mi rumannan. Share e link pa asina e mensahe por yega. Sí? Share e link. Ok. Manera mi a menshoná, awenochi nos ta bai studia e benida di Hesus. Sí? Nos ta bai studia e benida di Hesus i tambe na final nos ta bai studia ki tipo di hende nos mester ta sperando riba e benida di Cristo, mi rumannan tur. E tema ta bisa, e ta kuminsá bisa, e ta biniendo stret riba nos mundu, algu ku nos no por skapa di dje. Tin un teksto den Beibel ta bisa nos, den e buki di Revelashon, ku e impionan ta bisa mara seru i baranka por tapa nos, òf tapa nan, tapa hendenan. pa asina skapa fo'i dje presensia di e Dios Todopoderoso ei. Nos niun no por skapa e binida di Kristu aki, mi rumannan. Pero e dushi ta ku nos lo ta entre e pueblo ku lo heredá e Reino ora ku Hesus manifestá riba kara di tera aki bèk pa segundo biaha. E ta bisa, No ta un atake terorista katastrófiko. No ta un eksploshon nuklear. Skucha bon, mi rumannan. E ta di un embargedura muchu mas grandi ku esei. Pasobra awor aki, ora ku bo mira e guera ku tin na Ukrania ku Rusia, hopi hende ta bisa, ya, mundu ta bai kaba ku e guera aki ku un bòm nuklear bin riba e mundu aki ora i si mundu ta kaba. Mundu no ta kaba ku bòm, ni vírus, ni niun dje kosnan ei. E mundu lo terminá, mi rumannan, ora ku Hesus bini i despues dje mil aña ku Dios purifiká e mundu aki ku kandela, kaba ku tur impio, ku Satanas, ku tur kos. E ora e mundu ta, mundu no ta kaba ku un bòm nuklear. Nan lo trata di hasi esei, pero e no ta kaba ku esei. E ta bisa. E ta biniendo. No tin ningun espasio pa duda esaki mas. Dios su santu Palabra ta menshoná esaki mas di 1528 bia, esta ku Kristu ta bini pa segundo bia, mi ruman. E ta bisa tur hende ta obligá na enfrentá esaki, sea bo ke òf bo no ke, ku bo ta kristian òf nò, ku bo ta ateo òf nò, bo ta obligá pa enfrentá, enkontrá ku e dia aki, mi ruman. E ta sigui bisa, E ta kolosal. E ta e evento mas grandi di e siglo. Sí, e ta e gran regreso di Kristu na nos mundu atrobe. Kore òf ning'é lo no yuda pa nada, pasobra lo e alkansá bo tòg. Sera bo wowonan p'e lo no yuda pa nada, pasobra lo e no desaparesé for di bo dilanti. Sera bo oreanan tampoko. Pasobra e impakto visual lo ta inkreibel. Tur kos lo wòrdu mové ora ku shelu i tera uni pa selebrá e fin di sufrimientu humano. Ora ku e gran Rei Hesukristu den persona regresá na nos mundu den e máksimo desplige di su poder. Pakiko no tuma algun minüt òf oranan pa nos risibí e informashon nesesario aki ku nos kada un tin ku enfrentá ku e gran evento di pas aki, mi rumannan? Awenochi, mi ke pa bo ku e bo Beibel, mi ta bai ta proyektá tambe riba pantaya akinanan, pa huntu nos bai lesa, pero mi ke pa bo kohe bo Bijbel pa bo lesa den bo propio Bijbel tambe, bon? Ok, na mi mira ku e pantaya a kambia pa mi wak ku esaki a proyekta. Na mi check. Uh, even kijken. Mm -hmm. Ok. Nos tin kuminsá ku un teksto ku nos a bin ta studia den nos lèsnan anterior, kaminda e ta presentá nos tres fase indispensabel den e plan di salbashon. Mi no sa ku rumannan ta kòrda e tres fase òf etapanan aki den e plan di salbashon. Bert, abo ta kòrda nan? Kiko nan tabata ta? E etapanan den e plan di salbashon? Juist. Ku nos a bin ta studia algun simannan kaba. No, no ta kòrda nan. Hustifikashon? Oh, hustifikashon pa medio di fe. Ha? Santifikashon. Anto salbashon, no? Glorifikashon. Juist. Glorifikashon. Glorifikashon òf redenshon. Ke men di, no lubidá nan tresnan ta, nos no por separá nan for di otro, hustifikashon pa medio di fe, santifikashon pa medio di fe, i na final, glorifikashon, mi rumannan. Ma e hustifikashon ta e rekonsiliashon ku Dios pa medio di fe den Hesus. E santifikashon ta e proseso di ser santifiká manera Kristu, manera nos Rei, i esaki ta kontinuá, esaki ta bida largu, esaki ta un kontinuashon. Desde ku nos a kere wòrdu hustifiká, e proseso di santifikashon ta dala den mesora. Sí, nos no por bula dje esaki bai esaya tampoko. Anto e ora ei, siendo santifiká den e siglo presente sperando Kristu, na final nos lo wòrdu glorifiká pa nos ta huntu kuné pa semper i semper. Mi rumannan, awor den teksto kuma ku aki, nos ta bin haña e tres kosnan aki, e santifikashon, e hustifikashon, santifikashon i glorifikashon. Un Korintio unu, versíkulo dies, ke ta bisa? Un Korintio unu, versíkulo unu ta bisa, Awor mi ta eksortá boso, rumannan, pa medio di e nòmber di nos Señor Jesucristo, pa boso tur papia e mesun kos, i pa no tin divishon entre boso, ma pa boso ta perfektamente uní den e mesun mente i den e mesun opinion. E mala bo ku un tekst robes aki. E mester ta un un Korintio unu, kapítulo unu, versíkulo trinta i 31. Mi ku un teksto robes. Sorry, sorry, sorry. Ok, esaki si. Esaki si ta e. Pasobra dor di dje boso ta den Cristo Hesus, kende a bira pa nos sabiduria for di Dios i hustisia i santifikashon i redenshon. Amen. Ba wak ku bo ta e tres e tres fasenan ei? Pablo ta bisa pasobra dor di dje, Cristo, no dor dje Tata, boso ta den Cristo Hesus, Kende a bira pa nos sabiduria for di Dios? Anto awor ta bin e hustisia. No ta nos hustisia propio ta konta, sino Kristu tin ku hustifiká nos dilanti e Tata dor di Su hustisia perfekto. E santifikashon ku ta obra dor di e e e e poder transformador ku ta e Spiritu Santu, santifikashon, i e redenshon, kual ta e glorifikashon, mi rumannan. Awor esaki nos ta e sentro un tiki den dje awe, e redenshon aki. Pasobra ya kaba nos a studia ampliamente den e lèsnan anterior, nos tin seis lès tras di lomba kaba, i nos a studia santifikashon tambe. Pero awe nos tin touch e redenshon aki un tiki, e glorifikashon. Ok, e siguiente teksto, mi mira ke e ta, ok, no ta puede. Pega un tiki. Ok, e siguiente teksto ta bisa. 1 Korintionan 1, versíkulo 31. P'esei, manera ta pará skibí, laga esun ku ta gaba, gaba den Señor. Amèn. Tremendo, tremendo, tremendo. Ok, ke men di, si nos mira bon, nos ta mira klaramente, mi rumannan, den e tekstonan aki, e tres fasenan manera bo a bin ta menshoná, hustifikashon, santifikashon i redenshon. Nos ta bai touch e redenshon ei awe nochi. Pero awor e pregunta ta, um, ora Hesus regresá bèk na mundu, no? Kiko Hesus ta deal kuné? E ta bai bolbe deal ku piká atrobe? Òf e ta bin pa salba esnan ku ta sper'é for di nan piká? Skucha mi bon. Ora Hesus bini, e ta bin pa e bolbe dil ku piká, atendé ku piká, òf e ta bini pa libra esnan ku ta bibando un bida kaba for di piká? Esei ta di, e ta bin pa libra for di piká. Pasó Hesus no ta bini pa atendé ku piká un bia mas. Pasobra Beibel ta bisa mi ku bo ku Hesus a muri un bia i pa semper. Anto, kiko e ta hasi awor aki? Ta intersedé pa tur esnan ku konfesá nan pikánan. Ke men, den e santuario, Kristu awor aki ta intersediendo pa tur esnan ku bin serka dje, ku kere den dje i entregá nan bida na dje, e ta intersedé pa nan. Dilanti e Tata, mi ruman. Awor, laga nos ban wak ku Beibel, so mi por bisa bo masha kos, pero laga nos ban wak ku Beibel awenochi, kiko Kristu ta bin atendé kuné. Kue bo Beibel den Hebreo kapítulo nuebe, vèrsikulo, mi ta kue for di 27 i 28 pa. Ok, nos ta lesa. Hebreo ta bisa, I meskos ku hende ta destiná pa muri un bia so i despues di esaki ta bini huisio. Ok, Como mi ta primi pa mi sigui bai e no ta. Ok, asina, aki na asina bai. Di otro manera, No, warami, warami, mi brother. So, mi tin un sistema nobo aki. Anto, mi ta purba na... E ta pega, ta pega riba mi. Ta p'esei ta tarda, si no ke enta nada. Um, cualkier sitio ta tarda mi snigi. Ok, 28. Vamos cu e 28. E ta bisa, Asina Kristu tambe, kende a wòrdu ofresí un bia so pa karga e pikánan di hopi hende, lo paresé pa di dos biaha, no pa karga piká, ma pa salbashon di esnan ku ta sper'é. Ke men, den e teksto aki, bo a lesa 27 awor, kaminda e ta bisa, I meskos ku hende ta destiná pa muri un bia so, bo tin ku komprendé ku ora Beibel bisa un bia so, hende ta destiná pa muri, despues di su morto ta sigui kiko? Huisio ta nifiká ku na bida so mi tin oportunidat pa haña bida eterno pa medio di fe den Kristu. Despues di morto ta sigui huisio. E huisio ei mi ta wòrdu husgá basá riba e bida ku mi a biba. Kèmen, despues di despues di morto no tin segundo oportunidat. Bijvoorbeeld, tin un creencia di mormon, mormon ta kere cu si mi ta un cristian, mi si mi ta un cristian, mi mama of mi wela a fayece, pero e no a muri den Cristo. Mi por bai na Merca ayanan, na Utah Chat of ta kiko, no ta corda e nomber precies, einan ora mi bai nan, mi ta bai bautisa pa e hende cu a muri ei. Unda e kos ei ta pará skibí, mi rumannan? Niun kaminda den Beibel. Nan por kohe un tèks pa apoyá e kos ei, pero nan a sak'é for e konteksto. Beibel ta bisa ami ku bo ku ta na bida nos tin oportunidat pa skohe pa bida. Mi rumannan, despues ku mi muri, mi no por skohe mas. Ta p'esei, skucha mi bon, Awor aki nos por skohe tur tur kos. Nos por disidí tur tur kos. Tur kiko ku nos ke nos por hasi. Pero un kos nos no tin desishon riba dje. Ta ki tipi huisio nos lo haña. Esei si nos por disidí. Awor aki nos por disidí na unda den kua kaminda nos ke kara. Nos tin tin e oportunidat ei pa skohe. Pero ora bo ta pará dilanti e hues, Bo no por disidí pa e wes, ta e wes tin ku disidí pa bo. Ke men di ami awor aki, ku mi ta liber ta kana aki afó, mi ta kue awor aki e huisionan terenal pa bo por komprondé. Si mi ta kanando aki afó awor aki, anto mi disidí ku mi ta dal un hende mata, mi ta bai será. Mi tabata tin e opshon pa mi por tene mi rabia bou di kòntròl, Pe no iba mi nan, pero mas lo contrario, ma wordo será, mi para dilanti e hues. Ora mi yega dilanti e hues, mi no por scohe pa e hues. Mi sey bo sa ki ta pasa, mi ta ta un bon hende si, mi haci hopi cos bon, e ta bisa bo bon haci, pero mi tin cu husga bo si riba bo hecho cu bo a haci kinan. Bo wanda como ne? Kibè ora cu e hende muri, no tin second chance mas p'e. Esei ta loke ku Beibel ta bisa. Awor versíkulo 28 e ta bisa asina Kristu tambe. Ke men, hende ta destiná pa muri un biaha so i despues ta sigui huisio. E ta bisa asina tambe, un paralelo, Kristu kende a wòrdu ofresí kuantu biaha? Un biaha so pa karga e pikánan di hopi hende, Juan tres dieseis, lo paresé pa di dos biaha pa si kiko awor? Pa no pa karga piká, ma pa salbashon di esnan ku ta sper'é. Salbashon di ken? Les'é, mi rumannan. Ke ta bisa? Esnan ku ta sper'é. Salbashon dje esnan ku ta sper'é. Awor e pregunta awenochi ta, Mi ta sperando Kristu? Esei ta e pregunta pa nos kada un awenochi. Di bèrdat mi ta sperando Hesus pa mi por bai kontemplá di e kosnan bunita i presiosidat ku mente humano no por kapta? Mi a yega di pensa den shelu? Ah, mi mente ta den shelu awor aki pensando riba e kosnan ei? Òf mi tin un mente terenal, un bida ku no a wòrdu entregá ainda na Hesus? Beibel ta bisa pa salbashon di esnan ku ta sper'é. Ke men di, Beibel ta mustra nos bon kla, mi rumannan, den e dos tekstonan ku nos a kohe aki, ku Kristu ta bini sigur pa di dos biaha. Pasobra e trabou di Hesus no a kaba ku su morto na krus manera ta un di e kreensianan asina por a popular. Si bo mira bon, na mi ku un tèks mas pa bo, ta den Juan kapítulo dieskuater. Wak kiko Hesus ta bisa kinanan. Laga nos ban Juan kapítulo dieskuater un ratu. Dami por kon ki ta pega riba mi un rato aquí dan. Esto a pone un stee. Juan capítulo 14, versículo 1 te ku 3 nos ta bai lesa. Mi rumana. Mira, mi kue rápidamente. Juan 14, versículo 1. Te ku 3. Mi sa ku bo por mir'é asina, mi ruman, so e otro ta pega riba mi awo. Nos wak ku nos ta proyekta asina aki nobo. Ok. Ke ta bisa? Ke ta bisa, No laga boso kurason bira intrankil. Kere den Dios, kere tambe den mi, Hesus ta bisa. Eigenlijk tin ku skip bai otro vers mesora, pero e ta tarda. Ok. Den kas di mi Tata tin hopi lugá di biba. Si no tabata asina, lo mi a bisa boso, pasobra mi ta bai pa prepará un lugá pa boso. Esaki ta un promesa. Hesus ta bisa, Den kas di mi Tata tin hopi lugá di biba. Awe lugá ei no, mi ke kompartié ku bosan, e ta bisa. Boso ku ta mi siguidónan, e lugánan ei mi ke kompartí nan ku bosan. E un tersera parti di angelnan ku a rebeldiá nan mes kontra Dios ei, bandoná nan kaminda di biba, Dios ke yena e kos ei bèk. P'esei e ta bisa, Den kas di mi Tata tin hopi lugá di biba. Si no tabata asina, lo mi a bisa boso, pasobra mi ta bai pa prepará un lugá pa boso. Anto e ta bisa na versíkulo 3. I ora mi bai i prepará un lugá pa boso, lo mi bin atrobe i risibí boso serka mi, pa kaminda ami ta, boso tambe por ta. Te di eigenlijk, mi rumannan, Hesus su trabou no a kaba kompletamente. Bo ta ei ku mi? Pasobra Hesus tin ku tin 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 partinan, hopi partinan di Skritura, no e señalnan di su binida so, pero asta despues ke bin tin ku kumpli ainda. Bo ta ei ku mi? Bijvoorbeeld, nos tin ku bai yega aki. E promesa aki tin kumpli. E loke ke el a bisa tin hopi lugánan prepará, ei, nos tin ku bai mira e lugánan ei. Nos tin ku bai kontemplá nan, nos tin ku kana riba nan. E kayanan di oronan ei. Sí? Ke men di, esakinan tambe tin ku kumpli. Hesus ta un promesa e ta, el a bisa bon kla, Lo mi bin atrobe, un promesa, i risibí boso serka mi. Dikon? Pa kaminda ami ta, boso tambe por ta. Ke men e ora ei e no tin nodi di bai manda e Spiritu Santu mas. No, nos lo ta huntu kuné. Nos lo ta su pueblo i e ta nos Dios. Amen? Ke men si nos mira bon mi rumannan, Hesus ainda tin trabou pa hasi. E ta bisa, su trabou di restaurá tantu hende komo e tera aki lo keda kompletá ora ku e bini pa di dos biaha, pa pone fin na piká pa semper i renobá e tera bèk. Si bo ke bo Beibel den Mateo kapítulo 26, versíkulo 64, laga nos ban rápidamente inanan. E programa aki ma ke e ta fasilitá mi tiki awe, pero e ta pega un tiki. Sto wak kon leu nos ta yega si. Mateo kapítulo, ke mi a bisa kapítulo 26, no? Versíkulo 64. Ok, versíkulo 64. E ta bisa. Hesus a bis'é, Bo mes a bisa esaki. Sinembargo, mi ta bisa boso, for di awor boso lo mira e Yu di hende sintá na man drechi di e Todopoderoso i biniendo riba e nubianan di shelu. Esei ta e promesa. Biniendo riba e nubianan di shelu. E biniendo riba e nubianan di shelu ei, otro bia nos ta studi'é, pero e e ta biniendo ku e angelnan. P'esei ta bisa biniendo riba e nubianan di shelu. Na leu aya e ta mustra manera blanku blanku, pero ora ku e ta aserkando bo ta mira ku ta angelnan ta. Esei Hesus a studia esei den otro un tema. Ke men di aki bo ta bolbe mira ku Hesus a sigurá ku e lo bini bèk na e tera aki. Awor, siendo ku Skritura. no por gaña, mi rumannan, nos sa ku Beibel no por gaña, si ta e Palabra di Dios, esaki ta un di e pruebanan di mas grandi. Ok? Awor, e pregunta ta, di ki manera Hesus lo regresá pa di dos bia? Paso si e tin ku bin, no? Kon l'e regresá? Kòrda ku el a bisa, Hopi lo bin den mi nòmber i bisa, Ta ami ta e Kristu. Ta p'esei Hesus a laga e kosnan aki keda tras komo prueba i el a bisa nan di antemano pa nos no wòrdu gañá. Ban wak segun Beibel kon Hesus lo regresá bèk riba kara di tera aki. Echosnan kapítulo unu, versíkulo nuebe i dies. Echosnan ta bisa, I ora ku el a kaba di bisa e kosnan aki, el a wòrdu tumá na shelu, i miéntras ku nan tabata para mira, i un nubia a kit'é for di nan bista. Versíkulo dies. I miéntras ku nan tabata fiha nan bista na shelu, segun ku e tabata subi bai, ata dos hòmber bistí na blanku a bin para banda di nan. Aha, anto kiko e hòmbernan tabata bisa e hòmbernan di Galilea aki? Kendenan tabata tambe a bisa, Hòmbernan di Galilea, pakiko boso ta para wak na shelu? E Hesus aki, kende a wòrdu tumá for di boso na shelu, lo bolbe di e mesun manera ku boso a mir'é ta bai shelu. Tremendo! Ke men di segun Beibel nos ta mira aki nanan ku e mesun manera ku Hesus a bai, nan a el a wòrdu tumá den shelu, lo e regresá bèk. Pero ora ku Hesus regresá bèk, esaki ta loke ku hopi di e religionnan ei ta faya den dje, foral esnan ku ta siña dje rapto sekreto. Ora Hesus bini bèk, su pia lo no toka ku suela dje mundu aki mas. Ta p'esei e angel a bisa e hòmbernan, Manera bosan a mira Hesus bai aki, dje mesun manera ei lo bo ta mir'é ta bin bèk. Den shelu, mi rumannan. E ta bon? Kren, e Skritura ta menshoná ku Hesus lo bini di e mesun manera ku bosnan a mir'é asendé, es desir, ku el a subi bai. Ku otro palabra, di manera visibel i den persona, manera nan a mir'é ta bai. Awor den Mateo binti kuater, laga nos ban bèk na Mateo binti kuater, esei ta e e sermon profétiko ku Hesus a menshoná den Mateo binti kuater. Nos ta bai lesa vèrsikulo 30, kaminda e apòstel ta bisa, Nan lo mira e Yu di hende ta bin den nubianan di shelu. Laga nos ban wak e. Ok. Dame wak, ki, ki mi bisa? Mateo ta bisa. Versículo 30, sorry, sorry, versículo 30. Eta. Versículo 30. Ha. E ta bisa, E ora ei e señal di e Yu di hende lo paresé na shelu, i e ora ei tur e tribunan di riba tera lo lamentá, i nan lo mira e Yu di hende ta bin riba e nubenan di shelu ku poder i gran gloria. Amèn, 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 mi rumannan. Kuantu di nos ke mira e kos aki? Amèn, amèn. Ah? Pa nos por ta huntu ku e pueblo ku ta asendé ku ku Hesus na shelu ei tambe. No mira eso, pero pa nos ta kontá entre esnan ku lo subi bai huntu kuné. E tèks ta bisa e ora ei e señal di e Yu di hende lo paresé na shelu, i e ora ei tur e tribunan riba tera lo lamentá, i nan lo mira e Yu di hende bin riba e nubianan di shelu ku poder i gran gloria. Awor, nos tin ku sa ku ora ku Kristu ta bini, tin dos grupo Beibel ta menshoná nan. E grupo dje impionan, esnan ku no a kombertí, ku no a entregá nan bida na Kristu, ku a sigui biba nan bida trankil. Bende, kumpra, kasa, tuma otro pa kasá, sigui biba nan bida trankil. Anto bo tin e grupo ku sí a spera riba Hesus. Ta p'esei Beibel a pone bon kla pa nos den Hebreo nuebe ku e ta bin pa salba esnan ku ta sper'é, mi rumannan. Anto aki tambe ta mustra bo e parti ei duidelijk. Ke men, nos ta mira ku e ta bisa, Nan lo mira e Yu di hende bin den e nubia nan di shelu ku gran poder i gran gloria. Laga nos kue Lukas bintikuater awor, versíkulo 36 te ku 43. Mi ruman, mi no sa ku bo por kue den bo Beibel, pasobra e programa ta pega un tiki, anto e ta tarda asina. Sa ku bo por kue den. Sigur. Bo ke mei nan. Lukas kapítulo 24, nos ta lesa versíkulo 36 te ku 43 promé. I e ta bisa, I miéntras ku nan tabata konta e kosnan aki, Hesus mes a bin para meimei di nan i a bisa nan, Pas sea ku boso. Nan a spanta i haña miedu, i a kere ku nan tabata mira un spiritu. I el a bisa nan, Pakiko boso ta intrankil? I kiko ta lanta duda den boso kurason? Wak mi mannan i mi pianan, ku ta mi mes, mishi ku mi i mira, pasobra un spiritu no tin karni i wesu, manera boso ta mira ku ami tin. I ora ku el a bisa esaki, el a mustra nan su mannan i su pianan. I ora I ora ku di alegria ainda nan no por a kere i nan a keda atmirá, el a bisa nan, Boso tin algu aki pa kome? I nan a dun'é pida pida piská asá. I el a tuma esaki i a kome nan dilanti. Awor bo sa ku tin hende ta pensa, Bert, ku Hesus aki ta un spiritu el a bira p'e por a bai shelu. Òf despues ku el a resusitá anto, el a bira un spiritu. Basá riba e tèks den un Korintionan diesinku kaminda ta bisa karni i sanger lo no eredá e reino. Pero segun e tèks aki no, ki tipo di kurpa Hesus tabata tin? Un kurpa. E tabatin un kurpa ku bo por a mishi kuné? Sí. Tabatin un kurpa palpabel. Ante e ta bisa ei, e di ku nan, el hasta kome ku nan, pa nan por mira ku te resusitá den un kurpo glorioso, kual e ta e kurpo i nos ta bai risibí, pero nos ta bai tin e mesun naturalesa ku Hesus, e mesun naturalesa ku Adam ku Eva tabata tin promé ku nan kaida. Ta e kurpo i nos ta bai risibí bèk. Ke gloria di Dios ta bai ta riba nos bek. So awor aki nos a peka i ta karesé e gloria di Dios. Pero e kurpa ei, e mente ei, nos ta beñ'é perfektamente bek, mi rumannan. Segun ku nos ta avansá den tekstonan, nos tin komprendé ke men di si bo mira bon, e Skritura ta mustra nos klaramente kinanan ku Hesus tabata ta e mesun persona, ademas e di ku nan, Wak mi mannan. Wak mi kurpa ki ku ta mi, ta mi ta e Kristu krusifiká i resusitá. Awor na versíkulo sinkuenta, si bo lesa sinkuenta ku 51, wak ki ta bisa kinan. I el a hiba nan, i el a hiba nan te na Betania, i el a hisa su mannan i a bendishoná nan. I a sosodé ku miéntras ku e tabata bendishoná nan, el a bai for di nan i a wòrdu tumá ariba den shelu. Aha, manera Hechosnan unu ta bis'é. Di bèrdat? P'esei ta di e mesun forma Hesus ta regresá bèk, visibel i den persona, e persona di Kristu. Oke? Awor, e segundo binida di Kristu lo e ta algu visibel pa tur hende òf lo e ta algu ku solamente un grupo di hende kuidadosamente selekshoná lo mira esaki? Laga nos ban wak ki Beibel tin di bisa. Kue bo Beibel promé lugá den Revelashon, último buki di Beibel ei. Revelashon kapítulo unu, versíkulo shete. Laga nos mira si e ta visibel sí òf nò. I e ta bisa, Mira! E ta bin ku e nubianan, i tur wowo lo mir'é, tambe esnan ku a traspas'é, i tur e tribunan di tera lo lamentá pa su motibu. Sí, amèn. Amèn! Ke men di e tekst aki, nos no por saka nos kurpa fe dje. Ke men, nos no por bisa tin un rapto sekreto aki. E tekst aki ta tumba rapto sekreto benta larga abou. Ke men, pa bo sa ku rapto sekreto, mi rumannan, te ten eerste, rapto sekreto e no ta bíbliko den e konteksto ku e pentekostalnan ta siña e kos ei. Pasobra nan ta splika, nan a traha video ku tur e kos ta pa mustra, ilustrá kon e iglesia ta wòrdu raptá, antombra e impionan ta keda ei bou nan asina ei, anto nan ta subi bai shelu. Beibel ta bisa nos akinan ku tur wowo lo mir'é. Tur wowo lo mir'é, mi rumannan. Asta esnan ku traspas'é. Bo sa ta ken esnan ku a traspas'é aki ta? Romanonan. Alblief? E romanonan. Esnan ku a mat'é, korekto. Esnan ku a mata Kristu. Awor esnan ku a mata Kristu, Bert, nan ta bibu huntu ku nos awor aki? Esei mi ta bai puntra, nan no ta bibu? No, nan ta drumí den nan graf, segun Beibel. Pero kon nan lo mir'é ora ei? Nan lo lanta pa mir'é. Nan tin ku mira Hesus bin den poder i gran gloria, segun loke ku Beibel ta bisa. Esei nos ta bai studia den un otro tema spesial, kaminda nos lo bai studia e resurekshon spesial. Ok? Pero aki Beibel ta bisa nos, Tur wowo lo mir'é. Kiko nos ta komand'é bou di tur wowo? Tur hende. Tur hende. Tur hende tin ku mira ta ken e Kristu aki ta, ku ta bini bèk na tera akinan ku gran poder i gloria. I esnan ku a traspas'é i tur e tribunan di tera lo lamentá pa su motibu. Sí, amèn. Beibel ta kla den e kos aki, mi rumannan. Laga no, na mi kue un tèks mas pa bo. Den, laga nos wak. Ok, Mateo 24, laga nos ban Mateo bek. Mateo kapítulo 24, versíkulo 27 nos ta lesa awor aki. Kos aki ta kla, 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 mi rumannan. Ta bisa, Pasobra meskos ku lamper ta bin for di pariba i ta kòrta te pabou, asina binida di e Yu di hende lo ta. Ora bo mira e lamper no, bo mira e lamper kòrta ei, bo ta mira e kos di diki diki paresé asina den shelu, no bèrdat? Anto tin kaminda mes ku bo por ta di un stat akinan bo ta mir'é den e otro stat ei tambe. Awor e binida di Hesus ta pió ku e koki. Paso einanan e shelu ta ròl habri mes, mi rumannan. P'esei Beibel ta bisa kinan pasobra meskos, e ta un paralelo e ta kue kinan pa bo, meskos ku lamper ta bin for di pariba i ta kòrta te pabou, asina binida di e Yu di hende lo ta. Ta p'esei aya banda ta bisa bo ku tur wowo lo mir'é. Tambe e kos, e binida di Hesus aki ta un evento mundial. Un evento ku tantu hòmber, muhé, mucha, esnan di edat, tur hende lo tin ku mira e evento aki, mi rumannan. Nos ta komprendé esei awenochi? Um, na mi wak kua tèks mas mi por kue pa nos por klara esaki. Um, na mi wak Mateo Ei banda nan mes tin un teksto ta bisa, mi mira ku ta na Mateo 24. Aha, Mateo 24, 30. E ta bisa, E ora ei e señal di e Yu di hende lo paresé na shelu, i e ora ei tur e tribunan di riba tera lo lamentá, i nan lo mira e Yu di hende ta bini riba e nubianan di shelu, poder i gran gloria. Bo a wak e? Ma aki tambe ta mustra bo, nos nos a kue wei, pero aki ta mustra bo ke ta bisa ku tur e tribunan ku ta riba tera lo lamentá i nan i nan tur lo mira e Yu di hende, kual ta Kristu, ta bin riba e nubianan di shelu ku poder i gran gloria. Duidelijk, òf no? Awor, e pregunta ta, Kon e di dos binida di Hesus, ki efekto lo e e kousa pa e tera? Ora ku Kristu bin, l'e bini silensioso, manera e rapto ta splika? Òf e binida di Hesus tin un un efekto katastrófiko? Algu lo sosodé. Mi ruman, bo ta kere, no, ku ora ku Hesus a muri na e krus mes, no, ke di ta kumplí, ke a pasa den tèmpel? Kiko a pasa? Ruman ta kòrda ke a pasa? E kortina a kibra. E kortina a kibra, anto ta tin un temblor, Beibel ta bisa. Maginá bo ku ora ke esei a pasa, anto ora ke ta bin, nada no ta sosodé? Ha? Ku e señalnan ku ta sosodiendo awor aki mes no ta kompañá e binida di Hesus. Awor ora ku Kristu paresé den shelu asini nada no ta sosodé? Laga nos ban wak. Laga nos sali kue, ya komo nos ta pegá den Nieuwe Testament aki, laga nos kue Revelashon kapítulo dieseis, vèrsikulo diesocho te binti. Revelashon dieseis, versíkulo diesocho te binti. E ta bisa, I tabatin rayonan di lamper, i zonidonan, i tirunan duru di strena. Tabatin un temblor grandi, manera no tabata tin nunka desde ku hende a bini na eksistensia riba tera, asina un temblor grandi i fuerte e tabata. Pare nan, pare nan un ratu. Bijbel, mi ke pa bo lesa, lesa versíkulo diesshete pa bo mira ku aki ta despues dje shete plaganan. Lesa I versíkulo e di diesshete wak. shete, i e di shete angel a basha su kòmchi den laira, i a sali un bos duru for di e tèmpel, for di e trono, bisando, Ta kumplí! Ta kumplí! A kaba. Bia mas. Ahan! Un manera pa bis'é un bia mas, ta kumplí. Pero aki ta kumplí sí, ku terminashon eigenlijk, pasobra bo tin e parti tambe ku e ta sali for di e santuario. Anto aki ya kaba bo tin ke shete plaganan a kai riba mundu kinan. Ke men di aki por di grasia sera dia bieu. Men por di grasia a sera, shete plaga a tuma lugá, despues ta sigui kiko? Binida di Hesus. Den konteksto e ta spliká bo na versíkulo diesocho, ora ku el a bisa ta kumplí ei e di, I tabata tin rayonan di lamper i zonidonan i tirunan duru di strena. Wak kuantu evento aki ta tumando lugá p'e binida di Kristu. I tabata tin un temblor grandi, manera no tabata tin nunka desde ku hende a bin na eksistensia riba tera. Asina un temblor grandi i fuerte e tabata ta. Keme awor aki e temblornan di magnitut shete punto nuebe, ocho punto dos e kuenta nada, nada, nada kompará ku loke ta pará skibí aki, mi rumannan. Ku esakinan mes, miles di hende ta muri. Un magnitut di shete punto nuebe ku kosta. El a bin ta oumentá atraves di siglonan. Pero no ta nada kompará ku esaki. Versíkulo diesnuebe, ke ta sigui bisa, mi ruman? Versíkulo diesnuebe ta bisa, I e gran stat a split den tres parti, i e statnan di e nashonnan a kai, i e gran Babilonia a wòrdu rekordá dilanti di Dios, pa dun'é pa dun'é e kopa di e biña di su furia ardiente. Versíkulo binti. I tur isla a hui bai, i e serunan no a wòrdu hañá mas. I e piedranan di e hagel masha grandi mes, di mas o ménos shen liber kada un, a kai for di shelu riba henter riba hende, i nan a blasfemá Dios pa motibu di e plaga di hagel, Pasobra e plaga aki tabata masha pisá mes. Ke men di, pa bo mira kuantu evento katastrófiko ku ta tumando lugá òf lo tuma lugá den e binida di Kristu. Awor mi ta na bo un par mas ku for di Oude Testament so tin asina tantu profesia ku no a kumpli hende den Oude Testament. E hendenan ke bisa bo no lesa Oude Testament. Dios mester libra. Ban kue un par di teksto den Oude Testament ku Jeremias bijvoorbeeld e profeta aki tambe a bin ta splika dje binida di Kristu. Jeremias kapitulo kuater versíkulo 25 i 26. Oké, i e ta bisa, Mi a wak, i ata, no tabata tin ningun hende, i tur e paranan di shelu a hui bai. Mi a wak, i ata, e tera fruktífero a bira un desierto, i tur su statnan a wòrdu bashá abou dilanti di señor, dilanti di su rabia ardiente. Pasobra, lesa, lesa 27 tambe, bo ta mira ku e tera lo keda despues. Pasobra, asina Señor ta bisa, Henter e tera lo bira un desolashon, tòg lo mi no ehekutá un destrukshon kompleto. Ke men di, aki nos ta mira klaramente, mi rumannan, wak kon Jeremias ta splika ora ku Kristu bini. Ke ta bisa na 26 ta bisa, Mi a wak, i ata e tera fruktífero a bira un desierto inabitabel. E ta bisa, I tur su statnan a wòrdu bashá abou dilanti di Señor, dilanti di su rabia ardiente. Mi rumannan, na mina bo mas. Isaías 24, 1 te 3. Ya ku nos ta pegá aki nanan, laga nos kohe un mas. E ta bisa, Mira, Señor ta hasi tera bashí, ta destruyé, ta bir'é boka abou i ta plama su habitantenan, i lo ta meskos tantu pa pueblo komo pa saserdote, tantu pa sirbidó komo pa shon, tantu pa kriá komo pa su señora, tantu pa kumpradó komo pa bendedó, tantu pa esun ku ta duna fiansa komo pa esun ku ta fia, tantu pa esun ku ta duna kredit komo pa esun ku ta debe. Tera lo keda kompletamente bashí, kompletamente geplunder, pasobra Señor a papia e palabra aki. Amen. Amen, amen. Awor, si tera lo wòrdu geplunder i lo keda bashí den e forma aki, mi rumannan, wak kon Dios ta deskribí e eventonan ku lo tuma lugar ora Kristu bin. Ki tipo di hende ami ku bo mester ta, sperando Hesus su binida? Esei ta e pregunta awenochi. Si bo mira bon e tèkstnan ki ta mustra nos no, ku ku e atmosfera ei kompleto lo habri manera un per un pergamino. Lo e lo e ròl habri kompleto. Anto Beibel ta asta menshoná esei, nan mi wak ku mi por kue e tèkst ei rápidamente pa bo ku e shelu ta habri manera un ròl, Beibel ta bisa. Revelashon kapítulo 6, versíkulo 14. Ta bisa, I e shelu a hala sera manera un ròl, ora ku a wòrdu lorá, i tur seru i isla a wòrdu kitá for di nan lugá. Aki bo ta mira klaramente, mi a menshoné awor, pero aki ta pará skibí. Kiko ta pasa ku e shelu? L'e hala sera manera un ròl, ora ku e wòrdu lorá. Anto, pa bo mira ta ki evento ta tuma lugá dor dje kos aki, e ta bisa na versíkulo, bo lesa 12. I mi a wak ora ku el a kibra e di seis seyo, i tabatin un temblor masha grandi, i solo a bira pretu manera paña di saku trahá di lana di kabritu, i hende, i henter e luna a bira manera sanger. Anto kiko hendenan tabata bisa? Wak 16 i 17, I nan, wak kinan tabata bisa? I nan a bisa, E serunan i e barankanan kai riba nos i skonde nos. Pa e presensia di Esun ku ta sintá riba trono, i pa e furia di e Lamchi, pasobra e dia grandi di nan furia a yega, ken lo por keda pará? Ei, nan ta e gran pregunta. Ken, si e kosnan aki ta bai sosodé di e e e e magnitut aki, ken ta esnan ku por keda para meimei dje kos aki? So aki ta di e plaganan e ta papiando di dje, ta hasiendo menshon. Juan a mira, Dios a mustr'é e e e plaganan ei den vishon, tur e evento ku tin tuma lugá ei den vishon, anto el a mira e hendenan tambe. Ki nan ta bai hasi? Trata di skonde dor di serunan i barankanan, bisando, Kai riba nos i skonde nos pa e presensia di Esun ku ta sintá riba trono i pa e furia djelanti, tantu e Dios e Tata i e Yu, pasobra e dia grandi di nan furia a yega, i ken lo por keda para? Bo sa ku e mundu, mi rumannan, e mundu no a yega di konosé e ira di Dios ainda. Bo ta ta sa koe? E mundu di Dios, e mundu no, no a yega di ku hende no a yega di siña konosé ainda e ira di Dios. Bo por bisa mi siya, pero ata Dios a kaba e mundu ku awa e tempu ei. Pero mi bisa bo, Beibel ta deskribí awor aki ku Dios ta kaba e mundu, sí, pero ku kandela. Pero e tempu ei tambe Beibel ta bisa ku Dios no a rabia, Dios a duele di ku el a krea e hende. Pero awor aki si Dios ta bai, Beibel ta bisa ku e ira ei, e ta bai basha e ira ei sin sin meskla di miserikòrdia. Kiba si awor aki bo ta mirando ku tin tsunami na paisnan, un inundashon, temblor, un kantidat di kos, ainda tin miserikòrdia di Dios den e kosnan ei. Mi sa ku rumannan ta komprondé mi. Kiba ainda hende por salba. I tin hende den nan ku Dios a mira kaba ku nan no ta bai bira mas i nan ta nan a muri. Pero ainda tin oportunidat, porta di grasia no a sera. Pero ora ku Hesus sali for di e santuario, e no ta intersedé mas, e shete plaganan kuminsá kai, esei ta e ira di Dios sin meskla, sin meskla di su miserikòrdia. Pasobra esei ta e ira di Dios puru, e ta bisa. Den kòmchi di su rabia e ta basha. Revelashon dieskuater ta bis'é. Awor, e pregunta aki bou ta impreshonante, impaktante, pasobra e ta bisa, I ken lo por keda para? Promé ku mi kontestá e pregunta aki, mi ta bai mustra bo rápidamente kiko lo pasa ku e hendenan ku a entregá nan bida na Hesus i a biba fiel na dje. Pero sin e privilegio di ta bibu ora ku e bini. So bo tin e hendenan ku ta na bida, un grupo ku ta na bida ora ku Hesus bin, anto bo tin e hendenan ku a muri den Kristu, pero nan tambe ta resusitá pa enkontrá kuné. Promé ku mi kontestá bo esaki, mi ta pasa pa esaki rápidamente. Ban pa nos ban wak ki ta pasa ku e hendenan ku a muri den Kristu i esnan ku ta na bida ora ku Kristu bin. Un Tesalonisensenan kuater, nos ta lesa, na mi ku e for e versíkulo diestres pa abo te versíkulo diesocho. Ok. E ta bisa, Ma nos no kier, no, ma nos no kier, rumannan, pa boso keda den ignoransia tokante di esun ku a muri, pa boso no ta tristu manera e otronan ku no tin speransa. Pasobra si nos ta kere ku Hesus a muri i a lanta atrobe, meskos ka tambe Dios lo trese huntu ku esnan ku a muri den Hesus. Ok, pare nan. Aki Pablo ta papia di ken, Bert? Kua kristian, ki tipo di kristian ta papia di dje kinan? Esnan ku ta kere. Sí, pero ken nan ta? Nan a muri. Ok. Nan a muri. Nan ka muri den Kristu. E tekst ta bisa nos, ma nos, e ta papiando awor ku e kristiannan di Tesalónika na bida, Pablo ta papiando ku nan akinan, e ta bisa nan, ma nos no kier, rumannan, pa boso keda den ignoransia tokante di esnan ku a. Muri. Pa boso no ta tristu manera e otronan ku no tin speransa, es desir, e otro hendenan ku ta sin speransa di un resurekshon. E ta bisa pasobra si nos ta kere ku Hesus a muri i a lanta atrobe, meskos tambe Dios lo trese huntu kuné, skucha bon, esnan ku a muri den Hesus. Nan a muri sí, pero den Kristu. Ta p'esei Romano ocho, unu ta bisa ku no tin kondenashon mas pa esnan ku ta den Kristu. Kebèn, si mi muri den Kristu, mi ta karga e gran speransa di wòrdu resusitá den e bibunan ku lo biba pa semper. Amèn? Awor, versíkulo diesinku, mi ruman. Versíkulo diesinku ta bisa, Pasobra esaki nos ta bisa boso pa medio di e palabra di Señor. Amen. Pablo no ta inventando un kos di su mes. Ta un palabra di Señor. Aha. Nos ku ta bibu i ku ta keda te na e binida di Señor lo no bai dilanti di esnan ku a muri. Para kinan un rato. Kuantu grupo tin kinan? Dos. Dos grupo. Un grupo di kreyente ku a muri, anto un grupo di kreyente ku lo ta na bida ora ku Hesus bini. Bo ta ei huntu ku mi? Sí. Esei ta loke ku e versíkulo ta bisa. Pasobra e ta bisa, Pasobra esaki nos ta bisa boso pa medio di e palabra di Señor, nos ku ta bibu, papiando dje kristiannan ku ta na bida i ku ta keda, skucha bon, te na e binida di Señor. Pablo no ta papiando di su mes persona i e kristiannan di Tesalónika ku nan ta bibando ke tu bai te na binida di Señor. No, pasobra Pablo nan ki tur ta morto den nan graf. Pero ora ke menshoná e pronombre nos, ke ta bisa nos komo kristiannan. Rumannan ta ei ku ta karga e mesun fe. P'esei ta bisa, Lo no bai dilanti di esnan ku a muri. Ki lo pasa eri? Versíkulo dieseis. Versíkulo dieseis ta bisa, Pasobra Señor mes lo baha for di shelu ku un gritu, ku bos di arkangel i ku trompèt di Dios, i e mortonan den Kristu lo lanta promé. Aki trobe ta bolbe misa bo ken ta lanta promé, e mortonan den Kristu. Nan lo lanta promé. N ta bira? Anto, si e mortonan ku a muri den Cristo ei lanta, nan lo uni ku e grupo ku ta na bida pa spera, pa pa enkontrá ku Hesus anto. Wak awor esnan ku ta na bida awor. Versíkulo diesshete. E ora ei nos ku ta na bida i ku a keda lo wòrdu tumá den e nubenan huntu ku nan pa kontra ku Señor den laira. i asina nos lo ta semper ku Señor. Amen. Parinan. Aki ta mustra bo dos grupo. Esnan ku ta ku a muri, awor aki si tin un kristian ku a muri e no e no a el a bai nos dilanti, e no a a keda te na binida di Hesus, ora ku Hesus bin e persona ei lo resusitá. Hesus lo dun'é e rosea di bida bèk, e ta resusitá den un kurpa glorioso. Nos ta bia kinan. Un kurpa transformá kaba inkoruptibel, Beibel ta bisa. Oke? Anto, esnan ku ta na bida, bendishoná, Beibel ta bisa, bendishoná ta e hendenan ku nunka a mira morto. Pasobra nan nanse sí, pero nan no a wòrdu derá ku nan kurpa a a a a mira korupshon, bichi a kome nan, kaba ku nan, pero nan a keda na bida. Mi ta kòrda nobo nobo mi a kuminsá studia Beibel, mi a dal den e shen kuarenta i kuater milnan. Anto mi di ku Dios, Señor, mi ke ta kontá entre shen kuarenta i kuater mil aki. Pasobra nunka lo mi lo mi a muri òf lo mi muri. Si mi ta kontá entre shen kuarenta i kuater milnan ei, mi rumannan, si nos ta kontá entre shen kuarenta i kuater mil ei, nunka nos lo muri. Ke men tin un verschil. Di esnan ku a muri, nan kulpa mira korupshon, pero tòg nan ta resusitá den Kristu, sí, pasobra nan a muri den Hesus. I e e e e bunita ta dje esta e 144 mil aki ku nunka nan a muri, niun hende no a dera nan. Nan a biba, nan a nase riba e mundu aki i nunka nan kulpa mira korupshon. Anto nan ta bay haña bida eterno tambe pa biba ku Kristu. P'esei Pablo ta menshoná dos grupo akinan. Awor, mi ke pa bo suprayá e parti ke ta bisa, Lo wòrdu tumá den nubianan huntu ku nan pa kontra ku Señor na unda? Ke tèks ta bisa, Bert? Na Den unda nan ta shelu. kontra ku Señor? Den e nubianan. Den laria. Den laira. Den laria. Ke men di aki atrobe e e e religionnan ku ta siña di rapto sekreto ku Hesus ta bini den un forma invisibel, nos ta tum'é abou un bia mas. I tambe pa esnan ku ta bisa ku e ta bai mishi ku tera. Segun e tekst aki, Beibel no ta bisa kos ei. Segun e tekst aki, Hesus ta mishi ku suela? Hamas. No, te ta bis'é, pa kontra ku Señor, no unda Señor ta, ta warda e, e, esnan ku tin ku subi bin kuné aki. Den Den laira. laria, mi rumannan. Bo ta wak riba e pantaya ei? E ta un tipo di imágen ku nos a proyektá pa bo tin un bista, ok? Kibè, e ta duidelijk. Awor, versíkulo 18 ta bisa, P'esei, konsolá otro ku e palabranan aki. Duidelijk, òf no? Awor, ya nos a mira kaba den e versíkulonan anterior ku e islanan tambe lo kita for di nan lugá. Nos a mira esei demostrando esaki, esaki ta demostrando e impakto di e binida di Hesus. Otro evento importante i milagroso Otro evento nunka presensiá pa wowonan humano lo keda mirá, mi rumannan. Esaki lo ta e gran evento di e resurekshon masal di e hendenan ku a biba fiel i a muri komo kristiannan fiel, es desir, e hendenan ku ta den Kristu, manera e apòstel Pablo ta menshon'é. Mi ke pa bo kue bo Bijbel awor ku mi den 1 Korintionan kapítulo 15. Anto aki nos ta bai mira den ki tipo di kurpa e kristiannan aki ta bai resusitá. 1 Korintio kapítulo 15 nos ta bai lesa, nos ta lesa promé versíkulo 35 te ku 46, mi ruman. Nos ta analisá ki nos ta lesando. E ta bisa, Ma algun hende lo bisa, Kon e mortonan ta wòrdu lantá? I ku kiko, ku ki sorto di kurpa nan ta bin? Pari na rato. Bai ki puntra bo mes e koi? Ta, so ta bou di inspirashon ku Pablo a skibi e pregunta aki. Ta un pregunta. Mi ta pone mi mes pasobra e hendenan ku a kima, e hendenan ku mane tribon a kome nan, ke sena, mi ta puntra kon nan ta wòrdu lantá? Nan a muri hogá, Sí. nan a muri aksidentá riba motorcycle, pèrdè man, pèrdè pia, di spat, esnan ku a bula fei e edifisio òf nan a kai fei edifisio, típikonan asina. Bo ta puntra bo mes bèrdat, kon hendenan aki lo resusitá? E e man ke kon nai na na a kaba na nada, e tribon a kome e kurpa, ta ta kon esnan ku a muri kimai, ta kon e kurpa ei ta wòrdu pegá na otro bèk, ku otro palabra, òf no? Awor, manera mi menshoná, e pregunta ku Pablo ta sigui ta un inspirashon, bou di inspirashon e ta hasié. Bo sa dikon? Pasó esaki tabata ta un kuestion pa e kristiannan den su tempu i esnan ku lo bin biba despues. Manera nos, nos tambe ta hasi pregunta. Anto Beibel ta duna nos e kontesta. Pasó e ta puntra, Algun lo, algun hende lo bisa kon e mortonan ta wòrdu lantá i ku ki sorto di kurpa nan ta bin. So si e morto lanta, okey, mi, mi, mi tin un kurpa malu, malesa, un wowo kokoi, un man mas largu ke otro, ku mi ta enano, kon mi ta bai, kon mi ta bai resusitá bèk ora ku mi lanta? Ki tipo di kurpa mi ta bai tin? Ok, mi ta bai tin e mesun kurpa ei, tur mi tatuajenan, tur mi, tur mi piercingnan, tur e konai ta bai keda na mi kurpa, mi renchinan, tur e konai, mi ta bai resusitá ku e kurpa ei? Òf mi ta resusitá ku e kurpa ku Adam ku Eva tabata tin na prinsipio promé ku nan kaida? Laga nos ban wak, versíkulo 36. Boso bobonan, loke bo sembra no ta haña bida si e no muri. I loke boso sembra no ta e kurpa ku e lo bira bo ta sembra, Ok, ma Bert, un un simpel pregunta. simia. Un, juist. Un pregunta. Ora bo planta, bo tin un simia di patia, ok? Simia di patia ta pretu, toch? E simia di patia pretu ei, e parse e patia? Skucha mi pregunta bo. E simia ta pretu, e parse e patia? No. No. Kiko lo e patia ta? Berde ku blanku. Berde paden ta? Kòrá ku. Kòrá. E pipita ta? Pretu. Pretu. Tremendo. Ke mendi, si, tremendo no? Si e simia a wòrdu plantá, ta kòrda bon, ta e mesun simia ta bira e patia si. Pero no den e imágen dje simia mas. Bo ta ei ku mi? E mesun simia te ta bai bira e patia, pero no den e mesun imágen di e patia mas. Bo ta ei? Sí. Ok, awor nos sigui lese nos ta komprendé, pasobra Pablo a splika e koki zuiver zuiver. El a bisa, Loke bo sembra no ta e kurpa ku e lo bira bo ta sembra. Bo wak e teksto bisa? Bo ta lesando ku mi, versíkulo 37. Ma un simpel Ma un simia. simpel simia, sea di trigo òf di algu otro. Versíkulo 38 awor. Ma Dios ta dun'é un kurpa manera El a deseá, i na kada un di e simianan un kurpa di su mes. Bo wak e? Bo wak ke men algu a sosodé aki. Pasobra e simia, e figura dje simia ku bo a planta inte koe bo tin bai kosechá intakto manera bo a plant'é. Pasobra e simia tin un sali muri. E bonchi tin ku abri p'e mata por krese, p'e bira un palu, p'e por karga fruta. Bo ta bolbe saka simia fo'i dje. Pablo a splika e koki den naturalesa pa nos por bai komprendé kon e kurpa físiko aki lo wòrdu transformá. Versíkulo 39. Tur karni no ta e mesun karni, ma tin un karni di hende, otro karni di bestia, i otro karni di para, i otro di piská. Tin tambe kurpanan selestial i kurpanan terenal, ma e gloria di esnan selestial ta un, i e gloria di esnan terenal ta otro. Kuantu kurpa tin akinan? Kuantu tipo di kurpa tin akinan? Esa por lo menos un kuater o sinku karni para. Na kuarenta, na kuarenta so bo ta haña kontesta. Kuantu tipo di kurpa tin Ah, tin akinan? un Nos puede celestial ser i un humano. kurpa terenal. Kuantu? Te dos. Dos, juist. Un ku ta celestial i un ku ta terenal. Esun terenal aki tin ku pasa pa esun celestial. Bo ta ei ku mi? Sí. Kaba esun terenal aki no ta mesun kos ku esun celestial, Bert. No. No, t'esei ta loke mi ta tekemendi ku bo ke simia. Bo wak ke? Ja. Kaba e simia e ta pretu wèl t'e mesun simia ei e ta hasi di e patia, pero e ta bai kambia bira e patia i no ta keda e simia pretu ei mas. Ok? Esaki ta pasa tambe ku e kurpa. Argenis awor aki su kurpa ta bashá ku tatuashe, m'a bora mi oreanan, mi ta tin tong piercing, tur tipo di kos. Tur tipo di kos. Pero ora mi muri, ku mi resusitá bèk, no ta ku e kurpa ku mi tin aki mi ta keda, mi rumannan. Mi kurpa ta wòrdu transformá awor, mi ta haña e kurpa glorioso, e kurpa selestial, pa mi por heredá e Reino kuné. Rumannan ta komprendé? Anto nos ta bai yega tambe asta n'e estatura di Adam ku Eva promé ku nan a kai. Awor aki bo tin enano, nos ta krese un meter sinkuenta, un meter sesenta, un meter setenta, Pero Adam ku Eva no tabata ta un meter setenta ni dos meter. Nan tabata mas ku esei. Bo manda komo ne? P'esei Beibel ta bisa, Dios a krea hende un poko ménos di e angelnan. Pa bo por sa ku angel ta hendenan di estatura haltu, kuater meter por lo ménos. Anto einanan nos ta benya e kurta pa hende awor aki ku e ta abnormal. Bo mira un hende grandi awor aki, dos meter i piku, Dos meter 30, dos meter 60, bo ta bisa, no, e hende ta, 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 e hende ta pa bo ku e ta abnormal, pero no. Dios a krea e hende haltu. Eva ta ta pasa, Adam ta ta pasa Eva ku ongeveer dies centimeter di altura. Pero tur dos tabata ta riba e mesun altura kasi. I einan nos ta bai yega bek, nos ta bai trese esei den un otro estudio. Ok, si bo sigui lesa bien abou, e ta bisa bo awor, lesa 42. Asina e resurekshon di e mortonan tambe ta. Kurpa ta wòrdu sembrá den korupshon i ta wòrdu lantá den inkorupshon. Ta wòrdu sembrá den desonor, ta wòrdu lantá den gloria. Amen. Ta wòrdu sembrá den debilidat, ta wòrdu lantá den poder. Amen. Ta wòrdu sembrá un kurpa natural, ta wòrdu lantá un kurpa spiritual. Si tin un kurpa natural, tin un kurpa spiritual tambe. Wak e dos tipo di naturalesa, e naturalesa terenal, karnal aki, i e naturalesa spiritual, mi rumannan, e naturalesa selestial. Dos tipo di kurpa, pero esun ku nos tin eredá den e glorifikashon ei ta esun selestial, mi rumannan. Versíkulo 45. Asina tambe ta para skibí, E promé hende, Adam, a bira un alma bibu. E último Adam a bira un spiritu ku ta duna bida. Amèn. 46. Sinembargo, loke ta spiritual no ta promé, sino loke ta natural, despues loke ta spiritual. E promé hende ta di tera, traha di stòf, i e di dos hende ta di shelu. E di dos hende ki ta ken kimen? Hesus. Hesus. Juist. Pasobra te ta duna nos e kurpa aki. Anto e ta sigui, si bo sigui lesa bia abou, bo kue, oke, 48 tambe, mi ke kue den konteksto pa nos por komprondé kos aki bon. Manera esun traha di stòf, esun ku ta traha di stòf tambe ta. I manera esun selestial, esun ku ta selestial tambe ta. Ke men bèrt, si Hesus tin un kurpa selestial i glorioso, nos tambe ta bai eredá e kurpa ei? Amen. Klaro ku sí, e te pará skibí aki. Manera esun traha di stòf, Adam, esnan ku ta traha di stòf tambe ta, ami ku bo. Nos ta desendientenan di Adam. Pero bo ta bisa manera esun selestial, si nos a wòrdu uní ku Kristu, ki ta pasa ora nos ta bira yunan di Dios? Anto nos ta koherederonan di Hesus. Tur loke ke tin nos ta risibí. Anto e ta bisa, esnan ku ta selestial tambe ta. Bo wak e? Fe aki ya kaba bo tin un bista di ki tipi hende nos mester ta pa spera Hesus su binida. Versíkulo 49. E ta bisa, I meskos ku nos a karga e semehansa di hende trahá di stòf, nos lo karga e semehansa di e hende selestial tambe. Amen, tremendo. Awor mi ke pa bo lesa, lesa 50 pa nos terminá te ku 54 awor. Awor mi ta bisa esaki, rumannan, ku karni i sanger no por eredá e reino di Dios, ni korupshon no ta eredá inkorupshon. Mira, mi ta konta boso un misterio, nos tur lo no muri, ma nos tur lo wòrdu transformá, den un momentu, den un fregá di wowo, na e último zonido di trompèt, pasobra e trompèt lo zona, i e mortonan lo wòrdu lantá den inkorupshon, i nos lo wòrdu transformá. Pasobra e loke ta koruptibel aki mester wòrdu bistí ku loke ta inkoruptibel, i loke ta mortal aki mester wòrdu bistí ku loke ta inmortal. Ma ora ku e loke ta koruptibel aki bisti loke ta inkoruptibel, i e loke ta mortal aki bisti loke ta inmortal, e ora ei palabra ku ta para skibí lo keda kumplí, Morto ta tragá den viktoria. Amen. E ora ei e kos aki lo kumpli. Bo a wak e? Ke men te na binida di Hesus ainda tin profesianan ku tin ku kumpli. Bo a wak e? Ke anto es mas, esaki ta pa tur e religionnan tambe ku ta kere ku e alma ta inmortal. Beibel ta bisa ta pas ora ku nos enkontrá ku Hesus nos ta haña e don di inmortalidat, ku nos no ta muri mas. Kebé awor aki si un hende muri, no ta nifiká ku e ta den shelu òf ku e ta den fièrnu òf ku su spiritu ta kana rònt, su alma ta drai rònt, anto ene ta na bida. Nò, nò, nò. Tur morto ta drumí den nan graf segun Beibel. Enton e temi tambe nos ta bin yega na dje. Kebé aki bo ta mira klaramente ku Beibel ta bisa na 53, 52 ta bisa, I nos lo wòrdu transformá, pasobra e loke ta koruptibel aki, e kurpa terenal aki, mester bisti ku loke ta inkoruptibel, bisti ku e kurpa glorioso, e kurpa selestial. I loke ta mortal aki mester bisti ku loke ta inmortal. Nos ta muri mas. Awor, pa nos bai terminá, ki tipo di hende Argenius mester ta sperando riba e benida di Cristo? Ki tipo di kondukta Argenius mester tin? Bo ta kòrda kiko e teksto ta bisa den Revelashon dieseis, versíkulo, Revelashon seis, versíkulo diesshete, Ken lo por keda para? E ta mustra bo 144.000 nan. Nos di drenta den tema awor aki, pero e 144.000 nan aki tin e seyo di Dios riba nan frenta, kual ta e karakter di Hesus. Anto mi ta bai touch esaki pa bo rápidamente den e buki di Pedro, mi ke bo buka e bo Bijbel, papiando den e segundo binida di Hesus, Pedro ta menshoná e palabranan aki. Dos Pedro tres, nos ta lesa Bert, versíkulo unu, mi ta kòrta un tiki pa bo, lesa te ku ocho promé. Awor, stimanan, esaki ta e di dos karta ku mi ta skibi boso, den kual mi ta animá boso mente sinsero pa medio di spièrtamentu, pa boso keda kòrda e palabranan ku a wòrdu papiá ántes pa medio di e profetanan santu, i e mandamentu di e Señor i Salbador, papiá pa medio di boso apòstelnan. Sabi esaki promé, ku tur kos ku den e último dianan bofonadónan lo bini ku nan bofon, i siguiendo nan mes pashonnan. Wak aki, aki ta un tipo di hende, hendenan inkrédulo ku no a kombertí, Pedro ta papia di dje akinan. Bofonadó, ku otro palabra ta chèrchadónan, nan ta bai chèrcha e kristiano ku ta kere den e kos aki. Wak kinan ta bisa. I bisando, Unda e promesa di su binida ta? Pasobra desde ku e tatanan a muri, tur kos a keda meskos ku nan tabata for di prinsipio di kreashon. Pasobra di nan mes boluntat nan no kier a aseptá e echo aki ku pa medio di e palabra di Dios e shelunan a eksistí di hopi tempu pasá i e tera a wòrdu formá for di awa i pa medio di awa, dor di kual e mundu di e tempu ei a wòrdu destruí siendo inhundá ku awa. Ma e shelunan i e tera aktual pa medio di su palabra ta wòrdu reservá pa kandela, wardá pa e dia di huisio i destrukshon di hendenan impio. Ma no laga e di ripará esun echo aki, stimánan, ku pa Señor un dia ta meskos ku mil aña, i mil aña meskos ku un dia. Ok, tremendo. Danki pa lesa e parti, mi ruman. Mi no sa ku ruman Edmira t'ei, ku e por kabi lesa e último partinan aki pa nos. Dos Pedro, nos ta na Dos Pedro kapítulo tres, versíkulo ocho nos ta awor aki. Si bo mira bon, e tekstonan aki ta mustra nos e binida di Hesus, ku den e último dia Pedro a bisa ta lanta bofonadónan, hendenan ku ta hasi chèrchi, ku ta bai puntra ayu en bisa ke ta bin, nan di ke mundu ta kaba na 2000, nan di ke mundu ta kaba na diesshete piku, nan di ke mundu ta kaba na 2012, pero nada un sosodé. I Pedro ta klara esaki na versíkulo ocho awor e ta bisa, Ma no laga di ripará esun echo aki, stimánan, ku pa Señor un dia ta mesun kos ku mil aña i mil aña meskos ku un dia. Versíkulo nuebe awor Edmira. Señor no ta tarda ku su promesa, manera algun tin esaki pa tardansa. Ma e tin pasenshi pa ku boso, i no kier pa ningun hende bai pèrdí, ma pa tur bin na repentimentu. Ke mendi, Beibel ta mustra nos akinanan ku no kere ta tarda Señor ta tarda ku su promesa p'e kumpli no. Pero Dios ke algu. E no tin plaser pa mi ku bo bai pèrdí. E ta yama nos na repentimentu. Keda e ke pa nos kombertí, pa nos por biba. Versíkulo dies awor. Ma e dia di Señor lo bin manera un ladron, den kual e shelunan lo pasa bai ku un boroto inmenso, i e elementonan lo wòrdu destruí ku un kalor intenso, i e tera i su obranan lo wòrdu kimá kompletamente. Mi sa ku bo ta kapta ki bo ta lesando akinan. Pasobra ora nos ta lesa e kòki, mi rumannan, nos tin ku trata di laga e kòki drenta zen i maginá kiko e esenario aki ta i kon e kos aki lo por ta òf lo bai ta. Bo ta kaptando ki bo ta lesando akinan, Admira? Sí, ku ora ku e Señor bin manera un ladron djanochi, e shelunan ta pasa bai ku un boroto, mi ta kere boroto ku nunka nos un tende. Ey, nos ta, pasobra e bos ku nos ta skucha ora di mal wer inta nada kompará ku e koko di zona aki. Eksaktamente. Ta pa bo por tin un bista ku e bos ei mes nos ta kore drenta bo e kashi. Amen. Mi ta kere e splendor di Señor mes lo hasi ku elementonan tambe lo wòrdu destruí ku un kalor intenso. Einan nos ta komprendé ora ke bisa, Den kual e shelunan lo pasa bai, ke men einan nos ta komprendé loke ku Revelashon seis ta bisa, ku e shelu lo ròl habri mes. Ta un kos ku nunka mente mente ni wowo humano no a mira e kon aki, mi ruman. Nada ku nos sabe ekspresá na e último tempunan ke nos no nunka nos no a ekspresá ke bendí. Esei ta bisa bo ku intenso, un proto intenso. Asina mes. Anto e ta bista E elementonan lo wòrdu destruí ku un kalor intenso. Esei ta e kandela. No, e kalor ku nos a sinti tin ora ku ta kalor, kalor intenso ku nunka nos no sinti. Juist. Pasobra nan ta wòrdu kimá ku kandela. Ta bèrdat? Awor, Pedro ta bin, e ta hasi un pregunta na e kristiannan. Aki ta ku kristian e ta papia, e ta papiando ku inkredulo. E pregunta ta esaki, versíkulo diesun. Komo ku tur e kosnan aki lo wòrdu destruí di e manera aki, ki sorto di hende boso mester ta den un kondukta santu i deboto, sperando i, no, sigui lesa diesdos? Sí, sí, sigui bai nomás. Sperando i purando, amen, e binida di e dia di Dios, pa kual motibu e shelunan lo wòrdu destruí for di kimamentu i e elementonan lo dirti di kalor intenso. Pani na un ratu. Wak kiko Pedro ta bisando n'e kristian aki. E ta bisando, Si bo djis maginá bo ku e kos aki lo bai sosodé asini, di ki sorto di hende nos mester ta sperando riba e kosnan aki? Un hende ku temor pa Dios. Asina mes, den e siglo presente ku bo ta biba ei, kon bo mester ta sperando Hesus? Un temor. Esei ta e kos. So Beibel ta bisa nos den Hebreo nuebe tòg ku e ta bin pa salba esnan ku ta sper'é. Pero si mi ta sperando Hesus, kon lo mi ta sperando Hesus? Esei ta e kos no. Bista fihá na shelu i ku temor, ya, temor promé na lugá, obedesé Señor i ku bista fihá na shelu, eh. Amèn. Ate tèks mes ta bis'é ku un, e ta bisa ki sorto di hende boso mester ta den un kondukta santu i deboto, kompletamente entregá na dje, na Kristu, sperando i purando. Kuantu di nos ta bai kas pa kaba? Nos ke bai kas? Nos ta bai kas, pero nos tin kos ku nos tin ku hasi. Nos tin ku apurando di hiba e mensahe mas lihe ku ta posibel. Asina mes, mi ruman. I bibando un bida santu i deboto. Paso te ora nos ta purando e binida di Hesus hibando e mensahe. Amen. T'esei ta pará skibí kinan, sperando i purando e binida di e dia di Dios. Pa kual e motibunan e shelunan lo wòrdu destruí dor di e kimamentu i elementonan lo dirti di e kalor intenso. Versíkulo diestres. Ma segun su promesa nos ta sperando shelunan nobo i un tera nobo den kual ta biba hustisia. Sigui Amen. berdadero. Amen. Sigui lesa. P'esei, stimanan, komo ku boso ta spera e kosnan aki, sea diligente pa e haña boso den pas, sin mancha i sin kulpa. Amen. I konsiderá e pasenshi di nos Señor komo salbashon, meskos ku nos ruman stimá Pablo tambe, segun e sabiduria ku a wòrdu duná na dje, a skirbi boso. Meskos tambe den tur su kartanan, papiando den nan e kosnan aki, di kualnan tin algun kosnan ku ta difísil pa komprondé, kualnan esnan ku no a wòrdu siñá i e inkonstante trosé, meskos ku nan ta hasi tambe ku e restu di e Skrituranan, pa nan mes dikstrukshon, destrukshon, sí. A skucha bon awor ke ta bisa nan. Boso anto, stimanan, sabiendo esaki di antemano, tene kuidou pa boso no wòrdu lastrá hibá pa medio di e di e eror di e hòmbernan malbado i boso kai for di boso firmesa. Ma krese den e grasia i konosementu di nos Señor Salbador Jesucristo. Na E sea gloria, awor i ta i na e dia di eternidat. Amèn. Amèn. Kon nos mester ta sperando Cristo segun e tekstonan ku bo lesa? Versíkulo dieskuater i diesinku ta nabe duidelijk. I versíkulo diesun, bo a les'é awor ei. Diesun ta bisa bo un kondukta santu i deboto. Versíkulo dieskuater ta bisa bo dor ku ta den shelu ta hustisia tin ta biba. Amen. I nos tin ku biba sin mancha i sin kulpa. Mi rumannan. No ta ami a bis'ele, e ta pará skibí den bo Beibel. Oké, e tipo di hende ki nos mester ta den e siglo presente sperando Cristo. Si bo mirando tur e kosnan ku ta drai rondó di nos aki, no? Tur e kon aki ta señalnan, mi rumannan, kontundente, dirèkt, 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 ku Hesus ta tras di porta. A sali un lei na Israel awor aki ku kua kristian ku menshoná Hesus òf ta para online asina aki, skucha mi bon mi rumannan, online, den kaya públiko, den iglesia ku ta prediká Kristu ta wòrdu hinká den prizòn. Awor e kos den dos mil binti tres aki, mart aki, e kos a sali na Israel. Kel a sali na Israel, e ta yega na Europa aki, anto e ta yega na Merka. Ora ke yega na Merka, e kos ei ta bai rònt mundu. So tin dicho ta bisa, ora ku Merka nister, henter e mundu ta bira ferkou. Wel, loke ku Merka hasi, henter e mundu ta apliká despues. Amen. Rumannan ta komprendé? Ke men, Hesus a bisa kon aki di antemano. Amen. Pero nos komo pueblo di Dios no ta mirando ni tin kunes ke kon aki ta pasando rondó di nos. Nos ta siegu. Mhm, ta p'esei ke nos kumpra ora rafiná pa kandela. Bo mi rumannan. Pa nos por mira. Na mi na bo. E problema ta nos ta neglishá Dios su palabra. So Dios a bisa nos di antemano, Dios a pone nos na altura di tur lokual ku ta bai sosodé. Amen. No, Dios asina bon ke no ta laga su yunan sin sa nada kiko debe tuma lugá. E ta stima nos. Nos mester ta agradesido ku Dios a avisá nos pa e delantá. Amen. Amen, mi ruman. niun excuse, e ta konta pa mi tambe awe nochi, pa nos por bai pèrdí, pasobra Señor a mustra nos tur kos den Su Palabra, ta keda na kada un ku nos ta tum'é na serio òf nos ta keda balia numa bai fièrnu. Amo mi ruman. Anto ta duru pa nos sinta awe nochi, siempre mi bisa mi mama awera, duru pa nos sinta awe nochi skucha siña e palabra di Dios pa nos bira konsiente nos bai pèrdí. Si ta mas doló. Si ta mas doló. Ta en bano tur nos esfuerso, tur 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 soño ku nos a pèrdè tur e kon ei. Lo bo grita sklama. Hombre mano, ku e lo ta un hombre. Pero Dios yuda nos gara tene su pia no, ma sin ke lag'é bai nunka mas. Amen, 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 amen mi ruman. Na mi na bo dos teksto mas pa nos terminá. Mi ta na bo Tito kapítulo dos un ratu. Nos ta lesa Tito rápidamente, kapítulo dos, versíkulo diesun te ku dieskuater. Tito dos, diesun te ku dieskuater. Ke ta bisa mi ruman? Eh, Tito ainda. Tito 12? No, Tito dos. Dos, 11, capítulo 2, versículo 11 te ku 14. Aha. Te pegá ku Timoteo na. Un te ku 14. Sombra e gracia di Dios a parece. Peresé. Paresé, paresé. Paresé, sí. Paresé. Tresiendo salbashon na tur hende, siñando nos pa renunsiá impiedat i deseonan mundano i pa biba huisioso, hustu i santu den e siglo presente. wardando riba e speransa bendishoná i aparishon di e gloria di nos gran Dios i Salbador, Kristu Hesus. Ken ta bin buska? Versíkulo dieskuater. Kende a duna su mes pa nos, pa e por redimí nos di tur inikidat i purifiká pa su mes un pueblo pekuliar, ku zelo den hasimentu di bon obra. Anto bal esei awei ku un pueblo pekuliar Hesus ta bin buska, Ku zelo den hasimentu di bon obra. Anto bo a les'é den kua tempu e pueblo ei ta? Den e siglo presente. E siglo presente, yes. Den e siglo presente, mi rumannan. Ke men ta e pueblo aki Hesus ta bin buska. E no ta buska niun otro. I no tin término neutral tampoko. Sea nos ta santu òf nos ta impuru. Nos ta komprendé? Sea nos ta no tin término neutral no, no tin término medio. Sea nos ta santu, so ta E ta santifiká nos, E ta hustifiká nos, òf nos ta keda impuru. Ta p'esei e teksto ta bisa, i esaki ta yamada awenochi, den Revelashon kapítulo 22, esaki pa ami ta e teksto di mas tristu den Beibel, pa ami. E teksto di mas tristu den Beibel ta e kos ku mi ta bai lesa pa bo aki. Pero awe nochi tin speransa pa mi ku bo. Tin speransa den Señor, mi ruman. I e yamada awe nochi ta esaki, ku si awe bo a skucha Su bos, no sera bo kurason. Pasobra e loke mi ta lesa pa bo aki, lo yega e dia ku e palabranan aki tin ku kumpli. I bendishoná nos lo ta ku nos lo wòrdu hañá hustu, limpi i puru. Amèn. Nos paña blanku blanku. Bistí. Amèn. Revelashon kapítulo 22, versíkulo 11 te ku 14. I e ta bisa awenochi, Laga esun ku ta inhustu sigui hasi inhustisia, i laga esun ku ta impuru keda impuru, i laga esun ku ta hustu sigui hasi hustisia, i laga esun ku ta santu sigui tene su mes santu. Ta kuater kos el a menshoná aki. Wak aki, e teksto aki, pa, di, lo sa dikon pa ami e ta e teksto di mas tristu ku tin, kaminda ku e ta bisa. Laga esun ku ta inhustu sigui hasi inhustisia. Laga esun ku ta impuru keda impuru. I lo kontrario di inhustisia ku impuru ta sigui esnan ku ta hustu sigui biba den hustisia i esun ku ta santu sigui praktiká santidat. Awor, e tristu akinan ta ku no tin paso atras mas. No. Pasobra aki Hesus a sali for dje santuario. Amen. Amen. No tin paso atras mas akinan. Pero ainda pa ami ku bo ku nos tin bida i ku Kristu ta den e santuario intersediendo pa nos, nos tin speransa, mi ruman. Amen. Pero ora ku e palabra aki kumpli si, a kaba. Ta kumpli. Pasobra wak ki ta pasa despues ku Hesus pronunsia e palabranan aki, versíkulo diesdos. Mira, mi ta bini pronto, i mi rekompensa ta ku mi, Pa mi duna kada hende segun loke el a hasi. Ami ta e Alfa i Omega, e promé i e último, e prinsipio i e fin. Bendishoná ta esun ku ta laba nan pañanan, pa nan tin derecho riba e palu di bida i pa nan por drenta e stat dor di e portanan. Amen. Pa fafó e kachónan ta, i e hasidónan di brua, i e fornikadónan, i e matadónan, i e adoradornan di e dios falsu, i tur esnan ku ta stima i ta praktiká mentira. Amen. E ora ei, Bo a mira ku nan no a drenta den stat santu. No. Hendenan aki. Esnan ka laba nan pañanan so. Korekto. P'esei ta bisa nan ta bendishoná, pasobra nan tin derecho for di e palu di bida. Riba e palu di bida, kual ta Kristu Hesus. Amen. Ke men di awenochi nos a mira klaramente ku Hesus ta bini pa segundo bia. Amen. Ainda nos no a drenta den e tema dje señalnan di su binida. Nos a studia awenochi solamente e binida, segundo binida glorioso di Cristo. Ok? I nos a, a touch tambe un parti awenochi ki tipo di hende ami ku bo mester ta sperando riba e promesa di Hesus su segundo binida aki. Ku nos mester sa santu, piadoso, deboto, hustu, dediká na Dios, kombertí. Pasobra el a bisa, no ta tarda e ta tarda pa bini, sino e ke pa nos repentí di nos pikánan. E ke pa nos tur bai salbá. Amèn. Pasobra e no tin plaser den nos pèrdishon. Amèn. E su tardansa. Juist. Awenochi e yamada ta Si en bèrdat nos a kere, ta kere, ku Hesus ta bini pa segundo bia, nos ta bai pidi Dios awenochi pa nos ta e hòmber i e muhé ku ta para i ta spera riba su benida. No den nos mes kondishon, sino den e kondishon ku E a stipulá pa nos por ta. Ku nos paña blanku di hustisia bistí, su hustisia perfekto ku ta kubri nos. Ku un fe firme, sperando Dios, no ku un kurason inkrédulo. Ku un mente fihá riba e kosnan di shelu i no riba e kosnan terenal. Ku un kurason kompletamente entregá, no un kurason mitar entregá. E hòmber ei i e muhé ei nos mester ta awenochi, mi rumannan. I tur e dianan di nos bida te na e aparishon di nos gran Dios i Salbador Kristu Hesus. Kuantu di nos ta deseá esei awenochi, di ta kontá entre esnan ku ta laba nan paña i ta bai tin derecho na e palu di bida? Ami ta bisa Señor awenochi, Tata, tuma mi indiferensia, tuma mi karakter ku ta malu, tuma tur loke ku ainda mi falta pa mi por alkansá loke ku aba stipulá den bo Palabra, pa mi por ta kontá entre e hendenan aki, pa mi por risibí e kurpa glorioso E don di inmortalidat, kaminda nos ta bai biba pa semper. Lo no tin yoramentu mas, lo no tin sklamamentu mas, lo no tin amargura mas, no tin tristesa, ni doló, ni malesa, i morto lo wòrdu derotá pa semper i semper, mi rumannan. Ami lo ke ta entre e hendenan ei. Abo tambe lo ke ta entre nan? Nos ta bai hasi orashon spesialmente awenochi pa bo. Si awenochi bo a tende e bos di Dios, e Spiritu ta bisa, no sera bo kurason p'e. Awenochi bo por entregá bo kurason kompletamente na Señor. Bo no tin no di hasié públikamente tampoko. Papia ku Dios den bo kurason i bis'é, Señor, tuma mi kurason. Tuma mi deseonan, hasi esnan di bo. Mi sa ku e bida ku mi ta biba aki den mi pensamentu i mi bista e ta dushi. Pero duna mi e bida ku abo ke pa mi biba. Laga pa mi por kana den bo kamindanan. Mi no ke kana mas den mi mas den mi kamindanan, Señor. Kuantu di nos ta deseá esei awenochi, mi rumannan? Nos ta bai hiba un palabra di oracion, anto mira despues nos ta pasa rapidamente pa e seccion di pregunta. Mi no sa cu nos ruman Bert, bo ta kier a dirigi nos den un palabra di oracion, mi ruman? Nos ta reza specificamente riba e rumannan cu a pidi oracion aki. Si ta tin peticion di oracion bo por pone den e chat. Pone bo peticion di oracion nos ta bay reza pa bo. Y tambe p'e tema djawe nochi. Si? Si no tin peticion di oracion nos ta bay reza gradiciendo Dios p'e tema y cu un bia mas el a papia cu nos cada un awe nochi. Ta duna reverencia, hermano. Tata Santu, ta biba den alturan di shelu, Amantísimo Tata, Tata nos ta yama bo danki, pasobra bo a permití nos un bia mas di tende bo palabra, bo a duna nos e oportunidat pa nos habri nos kurason pa bo drenta i transformá nos, Tata Santu. Tata, mi ta pidi bo pa bo yega na nos, pa bo drenta den nos kurason, pa bo transformá nos bida, Tata. Nos no ke hasi nos kurason duru pa bo. Nos ta habri portanan di nos kurason pa bo drenta, Tata, i transformá nos, Tata Santu. Kambia nos bida, hasi nos kriaturanan di pas, kriaturanan di amor, Tata Santu. Kriaturanan ku ta obedesé bo palabra manera abo ke pa nos obedesé bo. Tata Santu, nos ta gradisí bo pa tur e rumannan aki den, Tata Santu. Abo konosé kada un di nos su kurason. Abo sa nos dolónan, abo sa nos preokupashonnan, bo sa nos tristesa. Tata Santu, mi sa, nos tur sa, ku bo por muchu mas di loke nos por pensa òf pidi, Tata Santu. P'esei nos ta gradisí bo pa tur loke ku bo ta hasiendo den nos bida, ku por ta nos no sa òf nos no a ripará ainda. Pero Tata, danki pasobra ku bo ta den kontròl. Tata, danki ku bo por a permití pa Argenis trese tema ki un bia mas atrobe awe pa nos tende i pa konmové nos kurason. Danki p'esei, Tata. Danki ku bo a konmové nos kurason i ku nos kada un ta pidi pa bo drenta den nos kurason, drenta den nos bida i transformá nos, Tata. Tata, nos ke pidi bo pa hendenan ku tin mester di kas. Yuda nos, Tata Santu, pa esnan ku tin mester di kas haña un kaminda pa nan biba, Tata, pasobra bo ta biba e separa nan mes tin nèshi pa nan biba aden. Tata Santu, mi sa ku bo tambe ku bo por hasi esei muchu mas pa nos, Tata Santu. Danki, Tata, mi ta pidi bo pa esnan ku tin mester di un man den nan salú. Pone bo man santu den salú di esnan ku tin mester, Tata. Tata, mi ta pidi bo pa tur e mamanan ku ta pidi pa nan yu bolbe riba bo kaminda, Tata Santu. Yama nan, laga bo Spiritu Santu konvensé nan kurason i pa nan por bira bin bèk riba bo kaminda, Tata Santu. Tata, mi ta pidi bo pa tur e yunan, tur e yunan ku ta den nan estudio ku nan tin mester di bo pa aklará nan mente, Tata Santu. Yuda nan aklará nan mente pa nan por logra e loke ku nan ke logra, den nòmber di Hesus. Tata Santu, mi ta pidi bo pa tur hendenan ku ta pidi bo pa un tiki fe mas. Tata Santu, laga nos fe krese. Tata, mi ta pidi bo pa bo transformá nos kurason. Krea un kurason nobo i fiel den nos, i ku spiritu nobo i fiel den nos paden, Tata Santu. Tata, mi ta pidi bo pa nos konfiansa por krese mas tantu den bo. Tata, mi ta pidi bo saka tur duda for di nos kurason, Tata. Tata, mi ta pidi bo saka e dudanan for di nos kurason, transformá nan den fe. Tata, mi ta pidi bo bisti nos ku bo armadura kompletu. Pa asina nos por keda pará firme kontra e flechanan di e enemigu. Tata Santu, protegé nos riba kaminda, tur esnan ku tin ku sali, tur esnan ku ta biniendo kas, i tur e rumannan ku no a drenta den e Zoom aki awe. Protegé nos, Tata Santu. Tata, laga nos sinti mas hamber i set pa Bo Palabra, Tata. Laga nos haña mas gana, deseo, selo pa studia Bo Palabra, Tata Santu. Tata, mi ta pidi Bo pa nos tur ku tin mester di liberashon. Liberá nos, Tata. Kibra tur kadena ku e enemigu por a mara nos kuné den nos bida. Hasi nos liber, Tata, pasobra esun ku abo deklará liber lo ta liber di bèrdat. Tata Santu, deklará libertat riba nos bida, deklará libertat riba nos mentenan, Tata Santu. Deklará libertat riba nos kurasonnan. Tata Santu, mi ta pidi bo bendishoná Argenis i su kasá, Steven i su kasá, Tata, pa nan por sigui duna nos e lèsnan ku abo ta pone na nan mente pa nos por guia riba bo kaminda. Tata, danki pa asina tantu kos ku mi por menshoná bo awor aki, pero danki ku bo Spiritu Santu por komprondé nos si nos mester saka palabra, Tata. Danki pasobra bo ta asina bon, Tata. Bendishoná i glorifiká sea bo nòmber. Tur esaki nos ta pidi bo i gradisí bo den nòmber poderoso di nos Salbador Kristu Hesus. Amen, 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 amen. Danki, danki mi brother pa e orashon. Amen. Tremendo. Ok, nos ta bay pasa rapidamente awor aki pa e rumannan ku tin pregunta, testimonio, òf bo ke kompartí un remarke ku nos. Nos ta bay abri e micnan pa asina bo por hasi esei. Ok, ta tin rumannan ku ta tin pregunta, remarke, observashon? Ta ta mira un man awor ei. No sa ku e ruman a bai man. Ok, ta tin pregunta mi rumana? Argenis, a mi ta gusta. Sí, oh, Argenis, mi ta gusta isa man. Sí, bon nochi. Mi ta gusta isa man, pasobra manera mi primi, tur kos ta bai. E yu ta yuda mi. Sí, Argenis, sa, hendenan no sa kiko ta biniendo pa nan. Ta kosnan hopi duru. Semper bai Mi ta gusta bai patras den relashon, den revelashon semper bai pa mi resa e parti ei masha tantu bian mes. Pasobra hendenan no sa kiko kos duru ta bai sosodé. Anto mi ta bisa tin ora mi ta gusta kushiná afó. Mi tin mi gas pero mi ta gusta kushiná afó. Ora ke ku e gas, ora ku mi ta kushiná afó no, mi kara ta un tiki den kandela no. Mi ta mi ta imaginá ora ku Dios ta bin pa kaba ku hende malbado ku kandela, ku e tiki dam kayente mes ei nos kueru no por wanta. Anto ban kòrda pa e kandela ku Dios ta manda riba hende. Dios stima hende, ma pero ora hende a desobedesí na Dios, Dios ta yama hende, ta p'esei Dios ta tarda asina tantu, osea Dios ke pa kada un bai. Amen. Hende bo ta papia ku nan pero nan no sa kiko, kos duru ta bin, kos hopi duru ta bin Argenis, kosnan ku nunka nos a mira, nos ta bin mira. Juist. Anto ora mi ta resta e kosnan, mi ta haña un tristedat, mi ta sinti masha masha duele, mi famianan komo ta bisa nan bin na Cristo, no tin tempu mas, grasia ta kaba. Nan ta bisa mi, mi ta bon ku Dios, mi ta bon ku Dios, mi ta puntra nan, kon bon bo ta ku Dios, ruman? Ta hopi triste, e kos ki ta duru, e kos aki ta hopi duru. Dios yuda nos, mi ruman. Asina mes. Señor tene nos man duru. Asina mes. Nos e fe, pasobra wak, e, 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 e úniko kos ku nos di mester riba e mundu aki, tur kristian di mester ta e fe di Hesus ei. Amen. Un fe na prueba di tur kos, un fe inkebrantabel. Pasobra e kos ku Satanas ta bai bringa den dje, anto mi ta papiando wak dje kristiannan, pasobra e hendenan di mundu tin nan kaba. Sí, sí, Pero sí, e sí, sí. kristiannan loke ke ta e touch di nan ta nan fe. Sí. Debilitá e kos ei. Mhm. Ah, e koe ta loke ku e enemigu ta bai trata pa hasi. Juisto. Debilitá nos fe, mi rumannan. Ta p'esei Hesus a bisa, ora ku e Yu di hende bin, lo haña fe riba e mundu aki. Ta p'esei nos tin ku pidi Dios diariamente, no? Duna nos e fe di Hesus ei. Amen. Duna nos e Amen. perseveransia di Jakòb. Pasobra Beibel ta bisa ku e pueblo promé ku Kristu bin ta bai pasa den e angustia di Jakòb. Enton nos tin mester dje perseveransia, mi rumannan. Danki, mi ruman Sineka. Ta tin mas rumannan ku kier a komentá algu òf ta tin pregunta riba loke ku nos a studia aki? Bo por hasi bo pregunta libremente, mi ruman. No, no tabata tin mas pregunta ni remarke. Bueno, ku no tabata tin mas pregunta ni remarke, mi kier a deseá bosan tur un felis anochi. Danki pa a keda ku nos te na final di e estudio. Mañan ku Dios su poder, na mi mira, mañan ku Dios su poder, nos ta sigui ku nos deel twee di e estudio aki. Anto mi ke bisa tur mi rumannan tambe ku djadumingu, djasabra mi ke sa, no si, djasabra nos ta kuminsá ku e kampaña na Den Haag ei, es desir, kada hende ku por ta ei presente na e kampaña, nos ruman Steven i Papu ta bai presentá, bo ta wèlkòm. Amen. Ta e tremendo campaña ei ayer na Den Haag na Iglesia Maria Hoeven. Sí, pa tur datos, horario que sea, bo por contact un di nos, pa asina nos por manda e dato, adres, tur cos pa bo pa bo por yega. Amen. Sí? Ok. Edmira, mi ta mira bo i nama den, ne? Mi te, mi te, hermano, di ku mi ke ta bai, ke ta bai. Di ke Ah, well, ta kla, ta kla. Reserva e fechanan, nos topa e banda. So e mensahe ta bai ta poderoso. Candela. Pero un cos quiero bisa, nos mester sa cu nos tambe lo yega mene Jesus den e desierto ora cu diabel a word tenta. Ke mene nos tambe ta bay yega, eh. Te quiero compartir e nochi. Ja, es cu awor aki mes nos ta pasa den tipi pruebanan, bo cu nos no por soporta e pruebanan aki, cu no ta nada compara di loke nos tin pasa, ta con nos ta haci yega e banda. Amen, Anto cu ora amen. Jesus a conta un ilustracion di e homber cu a a construi su cas riba baranca y esun cu a construi den santu, ta dje fe ta papia nan. So ora ku e tormenta bin, esun sia esun ku a wòrdu konstruí riba e baranka keda pará stevig, en kai. Kualke baranka ta Esun, klaro, e baranka ta Kristu, no? Amen. Mi Riba baranka. Kristu no por dependé, no? Nos baranka fuerte. Amen. Amen, mi ruman. Bueno, laga nos sera ku un palabra di orashon, nos terminá. Sí? Altísimo Tata Celestial, danki Tata. Danki ku awe nochi un bia mas nos por a disfrutá dje bankete di Bo Palabra, Señor, kaminda nos ta enkontrá ku promesanan presioso, pa asina nos por sigui alimentá nos alma kuné, Señor. Danki ku awe un bia mas Bo a hasi kla na nos ku Bo benida, Señor, ta serka, ku bo benida ta tras di lomba, Señor. Prepará nos pa nos ta e pueblo ku lo enkontrá ku bo ora ku bo manifestá ku tur poder i gloria, Señor. Pa nos tambe por ta entre esnan ku a muri den Kristu òf esnan ku lo ku nos lo tin e kurpa transformá inkoruptibel i nos lo risibí e don di inmortalidat pa nos por biba pa semper huntu ku bo, Señor. Bendishoná nos, santifiká nos den bo bèrdat, bo palabra ta e bèrdat, Señor. Keda ku nos pa restu di e anochi aki, pordoná nos kaminda nos a peka, kaminda nos a faya kontra bo, Señor Dios, i laga pa nos ta labá den e sanger presioso di nos Salbador Kristu Hesus. Laga bo angelnan tene kampamentu alrededor di nos, Señor, nos ta roga i pidi den nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Amen, amen. Bueno, mi rumannan, laga nos Danki pa les. poder.